Hello, maayong hapon sa tanan naton nga mga tumalanaw dira. Labi na sa atong pinalangga nga Vice Mayor nga Tubi. Dali na lang. Gani maayong hapon sa inyo tanan. Ako gali si Isboy Drilon sang Katabla Baybay Barangay Zone 3. Nagauyat sa mga Fisher Folks diri sa lugar na kung sa din nagahatag sang mga kinahanglan sa mga kaupdanan ko bilang mga mangingisda o kung mananagat sang ila kinahanglanon nga amon ginapangayo sa mga tao nga dapat makatulok kag kita sa amon sitwasyon dire natuhoy sa amon palangitanan kung ano kabudlay kag kung ano kapigado. Kami bilang isa ka mga mananagat dire sa Katabla Baybay Zona 3, bilang isa ka tawo nga amon nakilala, dako ang amon pagpangalipay nanungod nga nakilala namon siya. Siya ang nagkilala sa amon bilang mga mananagat dire. Siya ang naghatag sa amon progreso. Siya ang naghatag pagkaon. Siya ang naghatag livelihood. Siya ang nagkilala kag nagsuporta kung ano ang amon mga kinahanglanon dire sa baybayon nga kung sa diin kami nagakinahanglan sang bulig para sa amon palangitan-an dire sa baybay bilang mga mananagat. Ang hindi ko siguro malipatan ang pagkilala niya sa amon bilang mga mananagat. Kay bilang mananagat sa pagkilala niya sa amon, gindawan niya kami sang bulig nga matuod-tuod. Gintagaan niya kami sang isa ka livelihood program na amon subong ginatamasa nga himo palangitan-an sang akon mga nasakupan diri. Tani kung kaluyan nga magdaog ang aton mga kandidato, hindi nila pagkalipatan na ang suporta sang tanan nga mga mananagat ari sa ila. Ari kami nga nagasuporta natuhoy sa ila ginhatag na bulig man sa amon, kinahanglan namon balikan ang ila pagbulig sa amon. Hugot kami nga nagasuporta sa ila kandidatura. Apang ang napangayo namon tani hindi lang magtapos dire. Nga kung tani makaplastar sila, itayuyon kag ihatag nila ang nagakaigo nga bulig sa tanan nga mga Fisher Folks o kung sa tanan nga mananagat nga nagakinahanglan sang bulig. Ang mamisahe ko kay SPN Gab, sa maabot nimo nga kadlawan, kami upod sa tingog sang ako nasakupan nga mga mananagat, hugot kami nga nagahatag sa imo sang suporta kag nagahatag sang selebrasyon nga maayo pamatuhoy sa imo selebrasyon nga kaadlawan. Gani pasalamati lang sa gamay namon nga tingog ang amon paghatag pasalamat sa imo kaadlawan. Alin sa Fisher Folks sa Katabla Zone 3. Happy birthday, SPN Gab. Go for 2025! Go!